Okay, iti deti nga gundawa, hindi nga roden denggen di pa nakaibasa. Tuy napadayawan na surat nga may kanbiag ita nga malem, ti problem of the day ni Lori iti Ilocos Sur nga inna pinauluan iti. Nagbalbaliw ti asawa ko nana. Sagudayan nga rod ti surat ni Pagayam a Lori. Dear Cousin. Sakbay man nga inak isalaysay ti pakasarita kasinyong kablawang kay man itinaragsak nga aldawyo dita Nemars Studio. Kang runan keng ka nga timon deti nga magusgustwak laon nga programa. Ket Jack Pulos inarapaap wenno Jack Pulos inamnama nga iti maysa nga aldaw ket siak tumet ti agitaklin iti problema. Tatiki nagpaiswan na kasinyong awan ti amok nga dumteng nga problema mi kay ni Julius nga asawak nga saan mi nga madaeran. Angem nagbidutak. Takella at metlatan nga nagbalbaliw ti asawak no kaanon nga addan duwa nga anak mi no kaano nga padpadan nga adda natalged a trabaho mi. Ket dayta nga panagbalbaliw ti asawak dita tinagrugyan ti panagatap ko nga ada sa bali nga aramiden na. Gagangay laeng ti maysa nga asawa kas kanyak nga no ada makita nga pagbalbaliwan ti asawak nagrunay ti tigtignay ken ti tigtignay na ken dati galad na ket agatapak saan ka di ori asin numot ori da kayo mo ket iti laeng kalabes kasinyong napasamak dati saan ko ninamnama nga mapasamak kada kami nga gasawa. Nga isot na kaited iti nadagsen a parikot mi. Noan niya dayta nga parikot, ken nakasano nga napasamak ti amin. Rugyak man nga rod ti agsalaysay kasinyong. Oh, nakasukat kagaya min lakay. Intemplaan kan ting kape, kenda ta nakaidasaran di kiti pag-armosaran ta. Di tala siguro kapen bakit? Agalalisto ak ngamin. Anya? Kat mabisinan kay di trabaho. Kwa. Mga anak tulat ta jay abay ti opisinan. Daskan ngamin nga masapak nga sumrek ita. Anya? Hindi tila ta kapen. Uri mamedped kalain ko malakay. Umanay kanyak dito kapin bakit? Mga anak tulat ta madamdaman. Saan ko nga maibus dito kape? Anya? Ibusim ko mapay sikat doon ti mangibus. Kat dito nga rod linutok nga pamigat. Ipakalmon ton akat ni kitubing, kininanang. Alang nga ron. Nakon. Sige, agan anad ka lang ay. Naglalokit ni. Agmut-motor ka nga ron. Nagaduda kiti disgrasya nga makikita ta Facebook. Wen, awan pagdaragan bakit. Tanan nadakbat nga agmotor. Sige. Inakon, babay. Sige. Nalipatan na pa yun ti. Goodbye kiss kanya. Napanbatlatan. Siguro akit. Ado di kiti nasken nga iring pas da di opisina ta. Iso nga nasapa nga simrag. Awamot piti. Alas 7. Masansan nga. Pasado alas 7 karumrumwar. Tanakamotor mat. Alis tumad lang makadanan di opisina ta. Ay. Nagagat nga talaga ti asawa. Siguro agad di na kayat nga maladaw. Tapno nawan ti pangdilawan keng kuana. Ti amo na. Weno ti bus na kunak ko ma. Nangruna kat supervisor mat nga rod. Iti opisina da. Ni Julius. Inta kanon ko na ni head nurse. Lori. Dayan. Inta kanon di emergency room. Mabitlaeng.
Apay nga kasla da problema. Adalapan panunutek, dayan. Anya ayatipan panunutem, Lori. Ni ngamin, Julius, ethical labas, kadi kiti naglabas nga aldaw. Masansan mo tin nga, masapsapa nga mapan iti opisina ta. Anya? Kat baka lang mo no, kahit na nga ti saan nga maladaw isuna ah. Uwan nga, alis to laeng mat nga makadanon iti opisina ta, nakamotor mat. Kat mesa, di na pa ikang kanan dagiti idasdasar ko nga pang armusarmin. Sumimsim lang ti kapesang kabasit, saan tumapanen? Kanayon nga, ag-overtime da. Ay na, pasit nga talaga da trabaho na, saan ka di nga sang kay bagam nga, supervisor ren ni Julius na asawa iti opisina da? O, uwin nga rod, friend. Iso, gagangay nga manayunan mo ti trabaho na, manayunan mo ti responsibilidad na, iti opisina da. Gaputa, supervisor nga rodin, ti asawam, Lori. Sa bagay, ustumit kit diti ko namdayan. Nakagagagat nga talaga ti asawa. Ang ito problema, amangan no, mabaybayan na mo ti salunat na no, di mangmangan. Kasta nagbaliw pa ti kulay ti kudil na. Anya? Gagangay day ta ah. Siguro, ag-field damot sag paminsan. Kadgaputa supervisor isunan ako nam, gagangay laeng mat nga agpakitang gilas kadigiti boss na ah. Tapno no, ada posibilidad na nga may promote to manen. Malay mo, agbalinton nga assistant manager. Uwin gaya man niya. Ada nga minigit ti gundaway na nga ag-field damot nukwa. Iso nga siguro, iso rason na api nga, medyo ngimisit ti kudil na. Sige, inta nga rodin iti emergency room. Dayan, uwin, intan, urayan na tan, ti head nurse tayo. Naladaw kamot nga nagawid ita, anak ko, Lori. Ha? Ay, nanang. Hanggang alas 9 nga minti duty ita iti ospital nga pagpapaayak. Aya, ti amok no nagkuyog kayo, iti asawa, miso nga, agpada kay nga naladaw. Anya? Aging gay tawang pa ni Julius, nanang? Awampay nga raod. Tawot pagsidda awak. Saan mo nga kasta ti panagawid da? Manipon iti opisina da, saan ka de? Sa bagay, naibaga na kanya nga da kano ti of overtime anda, nanang. Ala, urayam lang nga ruden, tayo nakbaturugan. Naturog di ti duwa nga apu ko kaon. Kat ada jay lamisaan ti kanin nyo, nakadasaran, alayin kay kamanganan, wano urayam ka di pa iti asawam. Mga anak latan nanang, mabisina kon. Mangan tulat tamat amay maysanan ni Julius. Ala nga rod, inakon iti silid ko, anak ko. Nakariing ka pa yung lagayan. Uwan lakay. Ketsi ka, apay nga itakalahin nga si Mangpet. Nag-overtime kayo ka dito, opisina yo? Uwan. Uwan nga paiso, usto ka. Ay na, nabanugak bagat. Nag-overtime kayo, ano, napang ka nakiinom? Ha? Dalang basit nagsasangwan may sakbay nga nagawit kami bakit. Ngayon saan mat ngunit nga aduti ininom ko? Sa bagay. Saan nga kasati langam no nawartek ka? Ala, nangang ka din, nga mga nukan, aday jay lamisaan dati kanem, nanganak itayan tamambisina. Kwa. Saan ako namangan? Nanganak itayan, sakbay nga nagawid Anya? Idulin mo latan. Ipan mo niti refrigerator. Balang mabalin pa yung tunubigat. Nabanugak ka talaga. Nakangis-ngisit ka matan. Apay, nagabgap pa maya. Nag-field kayo ka di? Uwan. Uwan, usto ka bakit?
nag-field kami ita, ket may sa pendeta ti rason na no, apay nga nag-overtime kami. Adu dagiti kamkama kami, ket nasken nga iring pas mi. Sakbay nga agawid kami. Ah, sige nga ron. Hmm, ta inkanto aglamaren, ta sumrek kanto iti siladtan. Umuna ak idiayen. Sige bagat. Makaturog akon. Hmm. Aywin gayam. Oh. Si kalatan di mangiref dagiti makan, tayo na kun iti siladtan. Sige bagat. Hmm. Hmm. Ni, lakay. Oh, nakarubot ka matan. Wen. Ay, agoy ka. Jak pa nakaluto iti pang-almusar mo. Jak di ka pa naitimplaan ti kapem. Mabit lang. Saanan, bakit? Ha? Hagid da ka pa lang. Ituloy mo ti maturog. Nasapa mo't pa eh. Ijek to lata, asidig ti opisinan nga agkape, ken mangan. Ta, amok nga napuyatan ka. Ala, inakon. Ay, anya, agoy ka. Oh. Agalas sa ispelahin ti bigat lakay. Ha? Uwan. Nagsapa ka mo nga nakarubwat? Masapa ka di nga rumwar? Uwan bakit? Apay, masapa ka di nga. Agtrabaho kayo? Alas 8 mat pala nga agluklukat ti opisina yun, saan ka di? Kwa. Alas 8 nga paiso nga mangrugi ang da kami nga aday ti management, kas kanya ka supervisor, kas kan nga masapa akta, da pala di kiti paperworks mi nga nasken nga aramiden mi, ubrayan mi. Amo maten. Ah, sa bagay, kas tamot ti ko na ti kaubra ti ospital. Um, Gagangay la ka no ti kasken ka nga supervisor nga manayunan ti trabaho. Ket kanayon nga agpaiso ti overtime nyo lakay. Ket kumaano manayunan mo ti sweldom kada ita nga overtime mo. Ha? Uwan. Mabayadan mo ti overtime mi bakit? So magdanagam. Nasaysayat pa gid tapno no adanayon ti masweldok. Ah, nasayaat no kasta nga ron. Sige. Ingka nga ron, nagan-anad ka akin siguro doon nga mangan ka umuna. Baka kit no malisayang ka, lakay. Anya ti kunam, Lori? Adda atap mo, adda sa baling araramidin ti asawam? Usto ka, dayan. Kasano nga dak agatap? Masansan mo tin nga, masapa nga sumsumrek iti trabaho na iti asawak. Agasem, awan pa alas 6 ti bigat. Rumwaren, ket nagasidig mo lat opisina ta. Asidig mo lang kunak ata nakamotor mo. No pa'y adayo iti balay mi angim. Oh, awan pa 30 minutes nga motorin na ti opisina ta. Idin to nga alas 8 mat nga. Mangrugi ti office hours da. Saan ka di? Ay diya ka mo Siguro akit pasit ti trabaho da nga supervisor. Amangan no, day tat bilin ti boss da, wino manager da, nga masapsapad da, ngem ti subordinates da. Kasta ka di? Siguro wanang yung panaypay ti overtime da. Ngayon bes ko mga rumor da iti alas 5 iti malem, takas tamat iti maudi nga. Kas tamat iti panagraruar, da iti mga opisina. Angin, masansan nga, alas 9, alas 10 nga gawid ti asawa. Nga, kanayon nga ibagana nga, overtime. Ay, de tala ti Jack Ammon, Lori. No, kasta nga kanayon mo't nga maladaw na agad. Paliiwam ati asawam. Hanya? Ngayon, saan ka di nga agkurkurang keng ka? Amangan mo't no saan lang ati oras ti trabaho na tinagbaliw. Anya, tikait mo sa wenda yan. Tikait ko sa wenda agad. Mas asikaso nakakadimot laeng. Maitid na kadi pala, ang nagiti kasapulam. Kasapulan nga? Iyawat naman kanyak ti sweldo na. Kompleto mat. Saan nga day tikait ko asawan? Anya nga tikait mo asawan dayan? Anya tikait mo asawan nga? Maitid na ti kasapulak. Di kasapulam nga babae amumlatan. Ay, kwa. Ay, diyan ka mo.
nabayag mo nga, saan kami uneng nga. Anya, di kahit mo sa man manukayon nagkanaig ti asawam. Busy-busy kami nga rin agpadpada. O, kahit pasaray agbaliw-baliw mo ti shift tayo dito ospital. Sa ti asawa, kahit mabanog kan maestras mat iti trabaho na nang runa ita to supervisoren. Kahit adalat ako mamot ti labing-labing yu ti rabi imot. Dahi takit di ati pang sintiram iti asawa, my friend. Anya ti kahit masawan, dayan. Sintiram no adda pelaganas na king ka, akit di, kahit nasawan, trabaho lang nga talaga, tiraramiden na. Ha? Di kahit ko sawan, awisem iti rabii, sakbay kay maturog, ngagkanaig kayo. No bilang laeng taadar aramiden na nga madi, kas iti atap mo, let's say adda babae na, kat naggapoy di babae na ta, isot ti naggapuan na. Akit, no saan na kayat no agkadkad no awisem, kahit nasawan, awang ganas nan. Kaya't nasawan no kan friend, kalkalpas da iti babae na. Anya, angim no, akit no saan nga agkadkad, tapat gan na ka, akit narugso mo, takasking ka, akit kahit nasawan, awan iti sabali nga raramiden na. Amang ano trabaho lang ka talaga, friend. Ti kahit mo sawan, paliiwik ti asawak, babayan iti, wen, awisik nagkanaig kami. Kito na, ijay mo nga ma-determine no adaganas na aking kawinas awan. No awan agit kita sa win, naggapo iti babae na, ijay na nga impapasen, ti kinaarim na. Ha? Ay, paliiwan kid di. Ala, intay jay emergency room en. Agay ayabin ni head nurse tayo. Sa din no ti ayan ni Julius, Lori anak. Ha? Rimor na nang. Napan ka no iti opisina da. Taure no Sabado, sumrek da kan lata. Anya? Saan ka di nga? Hanggang Biyernes laeng ti trabaho na. Isumat ti amok na nang. Ang iti kalabas, ure Sabado kit mapanan nagtrabaho. Anya? Kan gayam, malagip ko. Awan ka di ti madmadlaw mo iti asawam. Madmadlaw na nang? Wan, itsura na, titigtignay na. Akwa, kunday ta. Panagaw-awid na iti rabi eh. Kunday ta panagruar na iti nasapa. Nadlaw ko ngorod na nang. Kunday ta kudil na akit na ngimisit mat. Gagangay lang nanang tagbot motor nga rod. Una mo saan magkakasat kangisit kasi kangisit na ini. Ta siyempre, naka-aircon madlat ta, tamangup opisina nga raod. Ngimita, ngimisit. Masansan da siguro nga ag-field na nang. Siyempre, agpakitang gilis mat ati asawak ta, na-promote nga rin nga supervisor. Amang ano, arapa-apan na mat nga ma-promote pa eh. Malay mo, agbalin to nga assistant manager di opisina da. Kasta aya. Ay na. Trumbeng na laing nga paliiwom latamot anak ko. Ta amangan mat no saan nga saan nga pepeso dagiti ibagbaga ti asawam. Ura siyak makadlawak. Ay na. Turog akon. Lakay? Oh, bakit? Makaturog ka din? Medyo. Amumat nga nag-overtime ka manitayin. Data ko mapit mesa nga pagsaritaan ta. Abay nga, uri no Sabado. Ag-overtime kay Pai. Umanay kumamat ta agmalaman nga agtrabaho kayo, idinto nga awan mo talaga ti trabaho nyo ti Sabado. Saan ka di nga Monday to Friday lang ti trabaho yun opisina? Ha? Sa bali di bakit? Sa bali ta. Ta supervisor ak aruden. Sa ka madanagan. Nanayunan mo ti sweldo. O, kas makita.
Dati inyawat ko kay di na maudi. Oh, ada surok na, saan ka di? When angin, amang ano mabaybay amot tabagimon. Masansan nga di ka mamigat. Mang mga anak mo di tarwarno kaan. Hmm, kin tirabi di ka pa'y manganan. Gapot ang mga anak di taruhar sakbay nga agawid. Ken kita man talaga, amo ka din madlaw nga. Imisit ti kudil mo? Ha? Gagangay la dito taga. Agpi-field kami nga rod, bakit? Ah, ah, aywan kayam lakay. Ah, anya, anya tikait na sa dito. Aaping nga nakanaitis ka, bakit? Oh, apay, dakas ka din, no? Agsuot ak itinaitis. Ay, saan ka ba't nga? Agsusuot ti kasta. Asigot. Kit, apay, there's a first time for everything ako nada. Gapot a first time ko ti agusar itinaitis. Di ka di magargari lakay? Kwa. Unay mo daytan. Nagkarumot ti kinasitronan, bakit? Ha? Kat sumirsirip mo tamo ngayon. Ah, kinure di ta baba. Makitak mo deta. Deta buok na. Talagang kasto iti ginatang ko in order ko jay Shopee. Ha? Tap na magargari ka. Talaga? Nini. Aprusam mo tanda barukong mo, bakit? Oh, kat apay. Apay no ko na aprusak dakes? Ay. Kat makati man? Masidig ka man? Julius? Lakay? Abay. Dala kita, anya. Nini. Apay nga aprusam mo tanda. Nagbayot ang talupo mo, bakit? Ay na. Ha? Ano ti magbagang? Kakunak. Anya tararamidem. Kat, anya ka ti amom nga raramidem. Kat, ayamom data barukong mo. Ken data petchay mo, bakit? Kat, anya no ko, ha? Ba't dakas ka di? Umay ka ti. Masidig ka. Ne, abay. Ari kapik pa. Ay! Wow! Uming-ingar mo't lakay. Ay, kasano nga di umingar, bakit? Kandi ta raramidi makas takit ni. Dagos nga imingar na ti armas ko. Dagos nga napukaw na ti anya. Ay, makaturturo kag itakat saanan, bakit? Talagang? Ay, italaing nga nakita ka nga nagkasta. Italaing nga nakita kaya naramid mo data. Ti anya. Ne. Apnutan mo ta may isang ramay mo. Nini, rumwar subret mo deta ramay mo. Sika ano, sa bali ti apnutak, sa bali ti rumwar sumret ti tingiwat ko. Anya tikit mo sawan. Binagwam ka di dahi talakay? Anya, ti kuna. Kunak, binugwam ka di dahi ta. Ay, uwo na bakit? Kujik pa iti pinang sabon ko. Ha? Kinakman? Ibaba taman ta kalson mo? Siya akong ti may ibaba. Wow! Nakaingar ngagpay sulakay. Uwo na bakit? Ay na. Mabuybuyak laing idinig ito. Itan. Mapaspasamak kanya kon. Italaing naramid mo ti kasti bakit? Dati pabuyaan nagtap no magargari tirik na. Insuro kanya kami ni Dayan. Anya. Saan nga nasisita dahi talakay? Yung nasisita. No kahit maagad di. Saan lang nga dati ramay ko ti apno-apnutak. Anya. Bakit mo ito? Yun ang matambot din. Kahit mo? Una bakit? Nabayag di na udin ka. Nga kinan mo dito. Sige. Umay ka nga dito. Anya nga tatnaknakan ti asawa kaya. Unay mo din. Anya nga tatinaknakan na kunakta.
Italaang met nga narami dati kastoy. Dati ket pilpili tak pilaeng sakbay na nga kanan. Adu pilaeng ti kasukat na sakbay nga aramiden na dayto aramiden na ita. Oh, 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 naimbagat. Ah, um, oh. Ah, nagustuhan ka nila kay? Uwan bakit? Gaputay naramid mo dayta. Uray buukan keng ka. Kanagmat. Ay! Oh, ala, agdata ka. Sige. Ah, yan tangay nakanaitis ka laing. Ipangatok laing dahil tinaitis mo. Ketrogya akong timangan baka. Julius. Uray buukan ka nagdayto. Diyos ko. Kasta unay ti panangan ti asawak. No kasta. Saan ngagpaiso ti atap ko nga da. Ngagapoy ti babae na. Tano, agpaiso man nga nagapoy ti babae na. Saan nga kasto ti kinarugso ti asawak. Angim, pingarug nga kastiyay. Wano, agregla nga tatikas, ti kabit na. Iso nga saan nga napagustuhan. Kat siya kung ti pagpapasan na. Julius. Ah, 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 mm, may katita, agkang ka man. Mabitlaan. Eh, katikla dede, naingat anak. Anya? Ah, hindi kayang buok. Naingat anak. Anya? Api nga kastoy ka ita bakit? Api kasla, sabsabali ka ita. Anya ti kahit mo sa lakay. Basta, dakkel ti, duma na. Kadigit ti naglabas. Nga gundawi nga nagkanaig na talaga nga sabsabali. Ha? Sabi ko matakas yung nga kanayon bakit? Tapno kanayon mo't nga magargari ti riknak. Uwin lakay. Isirik kung bakit. Siya akong tikirabaw. Talaga nga magagaran ako nga magampayag taman nga duwan. Italaang man nga kastoy nga. Ay na, kastoy nga nakarugrug suak. Nabayagin ka ito. Julius. Lori, bakit? Kasta. Ala, agkam ti barukong ko. Ala, dildilam. Kasta, tapno narugrug suak, bakit? Di kaya't mo sawen? Sabalit kinarugson ni Julius nga asawa hindi rabi eh. Uwan nga ron tayan. Iso nga, saan ko nga napaneknekan ti atap ko. Nga aga po isunay ti babae na, no manad na babae na nga talaga. Amangan mo't awan ti napasama kadakwada. Amangan no agregla, ket siyempre, saan da nga naipapas Ha? Apeng mas daw ka. Day tamo tinapanunot ko, idi rabi eh. Bayat nga da mapaspasamak kada kami. Napanunot ko madayta. Nga mga no saan nga napagustuhan ko nak. Kat paliiwem ngamin Inka kasaritam, adam amom nga katrabahuan na. Wano saan inka di opisina da. Mabainak mo't. Baka ket no makita nak ti asawa ket panunutin na nga agat atapakin kwa na. Diyak magkarod kahit nga agriri kami. Diyak kahit nga dasaan mi nga pagkinaawatan. Diyak kahit nga maamuan na nga agat atapakin kwa na. Ket kasaritam latan adi ket ka opisinaan na. Ket amangan no'y danon da kini Julius. Ay na, paliiwem na takaro din na surutem. Wano, mang baon ka, iti mang surot keng kwa na. Kastan sa nga ti aramidin kaya. Uwin agaramit kay ti pamuspusan, tapno no mapaneknekam, deta atap mo no saan. Aging nga di mo amo ti kinapudno, ti rason no api nga kanayon nga masapa nga rumwar, ken maladaw nga agawid, kat saan to nga natalgid ti riknam.
Amang ano isuntulat pampanunutem ket ma-stress ka laeng, baka no agbagtit ka pa, friend. Ha? Ah, Sino nga ta aya ti mabaon ko? Ay na, ay wen, nilatagayam uncle kon nga agpaspasada iti tricycle. Oh, di iso. Mayat day jay agpaspasada tricycle. Tapno saan nga madlaw nga sisiimen na gayam ti asawam. Saan nga madlaw ti asawam nga damang sisiim ken kuana. Uy ngagpaiso, friend. Kasta nga rod ti aramida. Mm, ket malasin nyo mat uncle ti motor ni Julius. Ti laeng mat aramidin nyo, pasimple laeng nga. Pasikreto, palimid nga. Surutin nyo. Ket ibagayo kanyak no sa dinot papapanan na, no anyat araramidin na. Ay, mabalid mo't anak ko. Agami ko latabot at yak pasada. Dalaang mo't iti opisina da. Saan ka de? Uwin tatang. Ay, uncle ko na kuma. Into no latamalpas ti opisina na si imik tao no adda pala pagdagasan na. Kwa. Malata makamu kailatan uncle. Ureta, da kailangan mo dita sentro. Ket no makita yun ton, surutin nyo. Iba kayo la kanyak. Ang mga numera na nga mapan iti sa bali nga balay. Ket no, adda makita yung um, no, adda makita yung saan nga ordinaryo ket no mabalbalin ka itawag yung kanyak, uncle. Ay, sige, balasan ka. Urita, amok mo tinamber mo. Agyamanak mo kasta, uncle. Hindi ka madanagan, uncle. Agplete akto. Ano, saya at ano kasta. Ti amok no libre itayan ka anakan. Sana, uncle. Amok ka narigat mo ti trabaho yung agmanmaneho ti tricycle, nagpaspasada. Ay, huna. Tagag pa isa. Malawag nga raw. Si Mikto nga raw, ti asawa madamdamalaeng. Tayo nakpalagi tulod. Kadagiti naskin nga itulod ka. Ay, sige, uncle. Ayan, agyaman ak, uncle. Mabit laeng. Muna kalatan, dayan. Kit ni sung batak la dito awag ni uncle ko. Ay, sige, sige. Hello, uncle. Ay, hello, kanakat. Ah, oh, timawag kayo. Nakita yung ka dito asawak? Ay, wen. Tigi nagpaiswan na. Saan kubot nga sinurot itay nga nagrana kami iti nangitulduga kiti pasahero. Ket adda isuna. Nay, adda pala ijay. Nay, adda isuna iti batog iti may nga balay. Ha? Balay? Api adda iti may nga balay, uncle. Anya pala ti oras, adda ko maisuna iti unig ti opisina da. Ay, ka mo nakamotor bart. Nay, adda rimwar nga balasang iti unig ti balay. Anya? Adda rimwar nga balasang ko na manggal? Word. Ay, kitain nyo man, uncle. Palimid lang Saan kayo padpadlaw? Baka nung makita na kayo, malasin na kayo. May, word. Adayo akpat kideket na nakalingidak. Saan makita? Oh, kat, anyan ti mapaspasama ka, uncle? Ada idala na iti motor na. Nakabalot kit ne. Inyawat na iti balasang. Ay, adan samot inted ng regalo iti may nga balasang. Nalapsat na iti balasang ne. Anya? Ne, timbalyaw dito, aguri ka. Indakon, pandarek ti motor kon ta. Indakon, basta nakita napaniso na iti may nga balay kat nadaribura balasang kat adda inyawat ng regalo. Anya? Nalapsat ni balasang. Anya? Uy, friend, api iti kapilain nga. Kasla, ada na nagsin nga panpanunutom. Ha? Kuha, friend. Pudnon sa nga da babae ti asawa. Anya? Nagkuna ang friend.
Nakita ni uncle ko nga tricycle driver. Awan mat iti opisina da ni Julius. Sa tinuorte ayan na. Sa tinut nakakitaan ni uncle mo. Nakita na iti may nga balay kat adda ka no rimor nga balasa nga nalapsat kat adda ka no inyawat ni Julius ka regalo iti balasa. Anya? No kasta, pagpampambar na nga mapan opisina wano ag overtime, ang mapaniti may nga balay nga. Adda sarsarungkaran na nga balasa nga nalapsat. Naigig ka na pa iti regalo. Kastan sa nga agpa-isupin. Pudno ti atap ko nga da sa mali nga ranamidin ti asawa. Allah, unay mo deta nga Juliusan nga asawa mo. No kaanumad nga danduang nga anak yo, sumot pa nagaramid na ti kakasta. Ket paliiwam si kamang kid diti mangsurot keng kuana into no day off mo. Takitaem man, kilatisim man, deta girl nga nangisukatan na keng kawin no. Deta girl nga kabit na. Tano apay nga, di pala map dekeng ka. Idinto nga napintas ka mat girl. Ay na friend, no sakti si ka amismon ti sumurot, ti mang paliiw, mang siim keng kuana. Taak tuam ida. Sige, kastanto ti aramidig, friend. Malalas tunan, saan mo pala pampanunutin day takit ni? At dapat trabaho tayo, ti ER. Nagsardeng ti asawak iti batog ti balay. Dita mismo nga balay nga. Imbaga ni uncle kanyak. Dita nga mismo dita rimor ti balasa nga nalapsat. Unay, talaga nga. Adarami ti asawak. Anya ti kayat nasawen da ito, Julius. Si kagayam, Lori. Iti gayam ti babae nga. Iti gayam ti asa si kaswem, pagpampambar mo nga. Ay, anya, nga overtime ka. Iso na gayam. Di rason no, apay ka kanay nga masapa nga rumor. Dito nga motor, marang basol. Saan mo nga dadayalan ng motor? Tinumbang mita motor. Ayop ka, ulbot ka. Diyak, impagarob nga maramit mo, ti manggulib kanyag. Anya nga gulib may magmagam. Sikapit ka babae, makatitapungot-pungotin ka. Aray ko, ma'am, ay, pasensya ka, miss. Bakit? Ipatamtabok na. At saan mo nga pungutin? Saan mo nga pungutin? Dita client ko, customer ko. Hey, imbag misis, mister. Imanugot nga makiaraglo dati complainant. Pasensya kayon, sir. At ano nga ro dati motor mo, mister? Asino tinang dadael? Teka di complainant, nga pinungot-pungot ni misis mo. Saan, sir? Sino nga ro? Kuha, sir. Bakit ko, sir? Ay, da kayo gaya, misis. Ay, kuha. Ay, anya, tinapasabak kami. Ngapi nga, basensya ka yun, sir. Ti pagarup ko ngamin kat babae ti asawak, ti complainant. Anya, ngapi nga mimbat ngayon pagarup yung babae na. Kasano, kanayin nga pagpambar na, overtime, adat opisina da. Tagayam, pag-deliver mo, gayam ti parcel. Anya. Paimot nga ba nga kasi siya mister. Kuha, sir. Mabainak lang amin nga mangipod no iti asawak, sir, nga naikatak iti trabaho. Nag-applyak nga delivery rider. Kanayo na nga overtime, sir. Tapno lang no maartapak day sweldo iti opisina, kaka supervisor. Namin nga mabaing kang mangipod no kanya, kat asawa na, ha, Julius? Saan ko mga nadadail ka motor mo? Saan ako mga nagat-atap? Mabainak nga rutin ka bakit? May isa, nakababain mo't nga.
Sika, nurse ka. Tapos, ibagam to ti tao nga, delivery rider laeng ti asawa. Katapi namin nga kasat pampanunutem. Kat na, napintas mo deta na sayat mo nga trabaho, delivery rider man. Ano ko man, impudnom lang ta kanya kon nga, naikat kay ti trabaho. Kat, kastoy ko na, bakit si mereka ka delivery rider. Kat, anya ko mati, dakas na day dyan. Mabainak nga ron, bakit? Pasensya ka na, pakawalan na. Ay, hindi mo tin. Ita, nagproblema ta. Imbag ata nakiareglo, deti pinungot-pungot ko. Angim, angim, inareglo, saanin nga agsak lang, saanin nga agidarum, bakit angim, sigurado laki di nga, may katak idyo trabaho. Basol mo Ope basol ko. Sika ata api nga aga pungot ka kada aga tumtumba ka ti motor na pamubay pinalot. Katuan atakanayin kami ag streeting kami nita. No kumamin impudnom nga saan kan nga mga opisina no di kat ag deliver ka parcelen di awang kumati na pasama ka kastoy. Isumad lagayan nga masapa ka rumrumar atap no ti kastagat tapno ado ti ma-deliver mo. Iso nga yung nga maladaw ka agawid tapno no ti kastagat kasla ka actual sweldo lang tamat ka supervisor ti opisina. Deta nga ron tinarabit ko bakit pasensya ka na. Ay na ay. Deta kat ngamin. Deta trigat na no kasta nga dalimlimad ti asawa. Ustot ako ng misis. Ang deta nga ba nagpagsaritaan yung tulatan. Mabalin yung ti agawid. Total, awam ti naisak lang. Weno na idarom. Deta nga parikot yo, risutin yung latan itunig ti pagtayangan nyo. Alagya, manak sir. Sigam mister. Sigurado ka nga saan mo reklamo ti asawang ti panagdadahil lang ti motor. Ape ko sir, kat bagi mimit nga duwa dayta. Sa bagay. Agawid tan. Matayak tibain iti naramid ko kasinyong ng runa iti babae nga pinungot-pungot ko nga awan mo't ti basol na. Imbaglakid din tanasingpet kat nakiareglo kada kami. Ti makadakas naikat ngayon sigida ti asawak iti trabaho na ta gabuta madimot ti naramid ko. Kat aging ga ita, sumapsapol iti sabali nga trabaho na, ti asawak. Kat makonkonsensya ka kanayon ka sinyong tasyak ti kang runa na rason no apay nga kasta ti nagbanagan ti asawak nga naikat iti trabaho na akas delivery rider. Ang imbasol na matkid di ta, no apay nga nagulbud kanyak. Ita ti kunak, awam mat idi ti parikot mi no apay nga ilimid na kanyak ti panakaikat na iti trabaho na. Ibain na launay kanyak. Dita trabaho na nga manibod iti supervisor iti maysa nga opisina ket nagbalin laeng nga delivery rider when agi deliver kadagiti parcel. Ket apay ko nadalos met ka trabaho deta. Ket no talaga nagagat ket dakkel met ti kitain na deta ta adamet commission na dapi sabali pa ti allowance na. Deta lang ang panunot na. Nga kasta nga asla from supervisor, nagbalin nga delivery rider. Ket ibain nan, ultimo nga siya nga asawa nan, isikreto nan, aglimid kanya kon. Ay. Aging gaita, ket saan pa nga napatirimaan ti motor na kasinyong. Ito no, sweldok siguro, mabalin nga main inutan. Angem, deti relasyon min, ket naadaanan iti mansa, takasla, adamatan pobyak, weno trauma. Nga iti sumaruno agundaway kat maaramid tumanen ti asawak ti agilimad kanya. Saan ka di nga ti asawa kumakat awan ti palimid ti tunggal maysa? Saan ka di nga ti asawa kumakat amo na ti amin nga mapaspasama kiti asawa na? Saan ka di nga no agasawa? Kat awan iti nangat-ngato no di kat equal laeng. Saan nga gaputan narsak? Ket isuna ket agdel-deliver ti parcel ket kasla ibababa na maten ti bagina.
Agpadamad lang nga, marangal na trabaho nga kunada iti Tagalog. Ay, na Diyos ko aya. Sipod daydi ka sinyong ket kasa asla sa anak nga maperreng. Sa anak nga maperreng ti asawa asla nagbaliw met ti asla medyo ada awkwardness ko na ko tatay. Medyo ada ilang factor mi nga agasawa. Siguro gaputa nabit pa nga napasamak, siguro agsublinto man ti dati. Ayan. Sagbay nga maladaw ti amin anya ti rombeng nga wenno kasasayaatan nga ramiden mi tapno ti kastaget maisubli ti sigud nga langin-langin mi ti asawa nga awan apulos ti panagduadua wenno panagatap. Tadeta atap-atap nga talaga tinang perdi kada kami. Kasano? Limed-limed met kami ti asawa. Gapo iti panagilimed na nagatapak. Ket biddot met ti atap ko. Nakaaramidak iti madi nga nakaikatan na trabaho nga dandanimi nakaidangdangran ay nakaidardaruman kuna kuma. Ay nagrigat ka talaga. Kasinyong dati nga ro di ba kabuklan di ba kasaritaak ket sapay ko magat adda napidot yung nga adal manipod ka dayto nga surat ko nagserbi ko mga liwliwa ken pagsarmingan ti biag ti kaadwan ken maysa hindi amanak launay kadigiti makaited ti balakat ken agyaman ken kati anos ken laing mo nga nangornos ken nangibasa dayto nga pakasaritaak. More power to your program kasin and God bless everyone. To'y nagbiddot apagayam mo Lori iti Ilocos Sur.